Sangrongsalo haino hai TR03D3438 marini khungsa malkhung tei khungsa malkhung naharlalai chuchailaima bai sago jokhom mankha khorokbwrwi. Patimung Bisramganj Melaghar 2 nong Don Bosco School amchaini koktwma. Patimungni yagulo khorokbwrwi sago jokhom mannaino twlangjakha Bisramganj sakhamnogo. বুড়িগঞ্জ লয়ে যাইতো না। বিশ্রামগঞ্জ চলেন, বিশ্রামগঞ্জ প্রাথমিক ট্রিটমেন্ট করে আপনি যাইন গা। A salni patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, Sangrongsalo Bisramganj Melaghar 2 nong Don Bosco School amchaio TR03D3438 marini khungsa malkhung tei khungsa malkhung naharlalai thuthailaima bai sago jokhom mankha khorokbwrwi. Patimung Bisramganj Melaghar 2 nong Don Bosco School amchaini koktwma. Patimungni yagulo khorokbwrwi sago jokhom mannaino twlangjakha Bisramganj sakhamnogo. Phiyaba khoroksani sak belaino hamyani bagwi sak nainai refer khe rohorkha Rajakhor Agulini GB sakhamnogo. A salni patimungno twiwi o kokno sakha khoroksa sak nainai. চারজন আহত হয়েছে। চারজনের মধ্যে একজনের রেফার করা হয়েছে এইচএমসিতে। নাম কি যাকে রেফার? নাম শঙ্কর দাস, 45 ইয়ার্স। আর ম্যাডাম, বাকি তিনজন পেশেন্টের নাম? বাকি তিনজন হচ্ছে বিজন দাস মহন্ত, 66 ইয়ার্স, আর সুমালি বেগম, 31, আর গোপা দে, এর বয়স হচ্ছে 40 ইয়ার্স। 40 years. Total চারজন তো এলাম। বাকিদের অবস্থা এখন কেমন? বাকিরা স্টেবল আছে। একজনের অবস্থা খুব খারাপ না? আমরা যাইতেছি মেলাঘর। মেলাঘরের দিকে না? কি গাড়ি আসলো আপনার এটা? ইকো। ইকো। আর ওই গাড়িটা আছে, এটা কিটা আসলো? ম্যাক্স নি, কত কথা? ও, দুটোটা গাড়ি মানে ইয়ে হয়েছে না? ওইটা হঠাৎ করে ব্রেক কষে তো। হ্যাঁ। আপনার মানে নাম কি এমনি? হ্যাঁ? গোপাল। বাড়ি? বাড়ি আগরতলা। হ্যাঁ? আগরতলা। আগরতলা। কতজন মোটামুটি আহত হয়েছিলেন আমরা? Yang tei khaksa phaising khe a salni patimungno twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. বুড়িগঞ্জ লয়ে যাইতো না। বিশ্রামগঞ্জ চলেন, বিশ্রামগঞ্জ প্রাথমিক ট্রিটমেন্ট করে আপনি যাইন গা। Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang.